һәм Робин. Туп уйыны. Сәлам, дуҫтар! Хәлләрегеҙ нисек? Тышта уйнай алмағанға бойоғоп ултыраһығыҙмы? Ярай, өйҙә лә уйнап була ул. Туп уйнарға теләйһегеҙме? Туп менән тышта ғына уйнайҙар, өйҙә ярамай, шулай бит? Әйҙәгеҙ икенсе уйын уйлап табайыҡ. Пазл йыйырға тиһегеҙме? Шәп уй! Бәлки улар өҫтәге кәштәлә яталыр? Юҡмы? Хм, ҡайҙа булды икән улар? Мм, сарлаҡта булырға мөмкинме? Улайһа мендек сарлаҡҡа. Ух, вәт бында була. Сәләмәт бул. Бындағы боланы тәртипкә килтерергә кәрәк тип уйламайһығыҙмы? Яҡшы булыр ине. Чип-чип-чип-чип. Аһа, ә был нимә ул? Миша, һиңә күңеллеме? Чип-чип-чип-чип-чип-чип. Ох, ул ҡурҡманы бит. Чип-чип. Миша, Миша, Чип-чип-чип. ҡара әле, Робин пазлдарҙы эҙләп тапты. Бәлки бергә йыйырһығыҙ? Ә һинең һаман да туп уйнағың киләме? Уф, Миша. Чип-чип-чип-чип-чип-чип-чип-чип. Эйе, ямғыр туҡтағас, туп менән урамда уйнарға була. Миша, ҡара әле. Пазлдарҙың һүрәтендә туптар. Малайҙар, йә, нисек? Сарлаҡты йыйыштырабыҙмы? Ярай, саҡ ҡына ял итеп алығыҙ. Пазлды йыйғанһығыҙ, шәп. Ә был нимә? Ямғыр туҡтаған. Эй, Миша, йыйыштырып бөтмәнек бит. Ярай. Башҡа ямғырлы көндә йыйыштырып бөтөрбөҙ әле. Рәхәтләнеп туп уйнап алайыҡ.